I just don't like her. The F9, you understand? People dey carry K leg, but she dey carry V leg. You understand? That bad, but please, your dressing sense matters a lot, please. Thank you. So, you that you're taller than me, do you have any, like, what's this? Look at me now. You're not even my spec. To your head. She's so salty, and I don't like that. I hate insult in my life. No, no, I'm not insulting you. It's a question. Guys, you all are welcome to our celebrity house love game show. You are all welcome. So, guys, for some time now, I've been seeing some messages. "Ah, Solo P, I would like to meet Umbrella Man. I love him. I love Baba. I love Shima. I love Yemes," and so on and so forth. So many messages, and I was like, "Okay, okay, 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 okay." And most of all these people, they are girls. I don't just want to display messages here. They are girls. I was like, "Okay, since it happened like that," and from the look of things, most of them wey dey here single. So I was like, "Okay, since these girls don dey crush, dey love, love," I picked one inside of all those girls, and I said, "Okay, come around. Let's just play this reality show. Maybe from here they can find the true love." And if you are a fan and you think you would like to come participate on this, you can call the number on the screen or drop a comment. Drop comment under the comment section. Okay, so let's go down to the major business of the day. So, babe, you can come. Wonderful. Things dey happen. Okay, what's your name? Tina. Tina, how long have you been following me? 4 years now. 4 years, okay. What do you do? Like, do you have any handwork? Yeah. What kind of work is that? Well, I bake cakes and I'm also an event planner. Okay, okay, okay. Shout out to you all. Let me just do a little advert for her. If you have an event and you need a very good event planner, she's available. So let's go down to the major business of the day. So, Umbrella Man. So, guys, let me explain in case those of una wey no too understand. The people wey burst this balloon now, it means they did not like her. They are not interested in her. And the ones wey hold the balloon, they love her and they would like to come up with something, like they want to come up with relationship with her, like they are interested. So let us start. So, Umbrella Man, come. I would like to know the reason why you burst your balloon. Come, auntie. Fine girl. Abeg no vex, do 360 make I see. Well, no be say the girl no make sense o, but the truth of the matter be say Nigerian problem wey we dey so, I no fit carry am again. So join this problem now wey come. Because if you see her, wetin she carry so na problem. And if you look the girl hair, wetin she carry so, you go suppose understand. All these people say they kidnap people for road, they fit hide inside this hair wey she wear so. You dey get? So when you look the girl, you go know. You know say e get some kind people be say God go create finish, him go smile. But get some people be say God go create finish, eh? Him go even dey regret whether, is this my own image? You are not telling me the reason why you dislike her, like. Solo, I no fit lie for you. Wetin I see for this girl, eh? Everything dey F9, you understand? People dey carry K leg, but she dey carry V leg. You understand? Okay. So I no fit, she's not my spec. Ma just put her that way before she go start. So do you have anything to say? Can I say something? Okay. Sorry o, like, well, I don't really have much to say, but before you criticize someone or you want to, like, blast someone, you guys check yourself from your head to your toes. Like, what's this? If you're called out to, like, do a fashion show, will you come out this way? You can see it. Like, you're not even. What's this? Like, what's this? Look at your. What's this now? See. See your hair. Guy, work on yourself before you start saying shit about other people. Please, next person. It's okay. It's okay. It's okay. I would have said something, but no wahala, because Oh, just say it. Let me just give you a chance. No, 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 no. See, the moment we enter here, there was this smell. You understand? Wow. So we have to, you understand? I just have to burst my balloon because we don't want to suffocate here. You understand? Okay. I'm mainly looking at you. I don't know. You have a big problem. You understand? Wow. Now, I want just advise you for one thing. I wan make e change. You know say now, na hook up dey buy Benz, ashawo dey trek. Okay. So that level wey you dey so, I wan make e divert to hook up business so that e fit make am in life. It's okay. It's okay. You are going too far. You are going too far. No, I just I will not entertain that. You are going to see, if you do not like her, you say, "Ah, I don't like your appearance. You are not my spec." Just normal. Stop going that far. You go bring person wey God create, no be person wey Oracle create. Sorry, Now I dey try tell you. Sorry. You say if I wan make money, I suppose go into hookup business. At least I go use am take make money, right? Yes. Guy, you don't really have anything to say. Because if you do, you first of all advise yourself. Starting from your chain. I rather stay without a chain than wear that. What's that? Look at it now. What's this? See, I know Look at your wrist. What is this? You know say, like, You don't wait. Let me finish. I'm not done with you. I'm not done with you. Don't interrupt me. You grab. Before you advise someone on how to make money, you need to go and do that for yourself first. Wow. Because you cannot compare yourself to me. It's okay. It's okay. Okay. You guys are going too far. No, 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 you guys are going too far. Let's go to the next person. Come now. Let's go to the next person. Thank you. So you like to ask him? Okay. Hi. So why did you pop your balloon? You know, why I did that is because I like tall girl. Number one, you are short. Okay. And you have big nyash. So me, I like all these slim girls that have portable hips, but your own is too big and you are short. And again, there's kind of breast that I want. This one is like, I don't know how to put it. In fact, you are too short for me and you're not my spec. Okay. You understand? Okay. And again, you're not my spec. Okay. You understand? You're too black. I always love all these Euro girls that is very yellow, but you, Sorry. you are black, and again, you don't have open teeth. Okay. Okay, you like open teeth. I like all those girls that have open teeth. Okay. Sorry. Well, I'm not really going to say anything bad about you because you did not really say anything bad about me. You just pointed your facts. You stated your facts, and I love that. You have big nyash. I love that. I love that. Well, I'm not. It's not my fault that I was created this way. And point of correction, I'm not short. I'm not You are short. And you Wait, have big wait. hair. You have big hair. Let me finish. This is like mad woman own. You Let have me big hair. finish. Let me finish. This is not a mad woman's wig. This is Afro. If you don't know, go and search. You have your phone there. You can search it. Let me finish. Let me finish. You know. Let me finish. When you were talking, I did not interrupt you. So please don't interrupt me. I'm sorry for that. And let me continue from where I stopped. You see, this hair is not a rat hole, the way you put it. This is Afro, not a rat hole. And again, you said I have big ass, I'm this, I'm that. Fine, I might be short, but you know, wait, I don't have open teeth. There's this statement that will say, even somebody that is short, you're short with too much of sense, and you have plans in that short brain of yours. So you that you're taller than me, do you have any, like, what's this? Look at me now. You're not even my spec. So just What are you saying? You're not my spec. Just please. What's okay, this? It's okay, What's it's okay. this? You have See big your nyash. legs It's okay. You have now. big nyash. It's okay. It's See okay. your Calm legs. down. See the back of your Can we move forward? Ah, what's this? Can we move forward? I beg, next person. Okay. Do you have anything to say? So, Baba, Half Current, can you tell us the reason why you pop the balloon? It's very simple. I just don't like her. Half Current, Eh? you don't like her. Everything about her. You don't like everything about her. Everything about her. Sorry, can I ask you a question? Go ahead. Okay. You say you don't like anything about me. Bam. Can you just give me two good reasons, like two things you don't like about me? Which reason again? Everything from head to toe. I don't like I said you. You should give me two reasons. Two reasons, like reasons. two. Two things you don't like about me. Two. Just point out two things. Okay, my destiny does not like your destiny. Okay, your destiny. Wow, destiny changer. I'm not destiny changer. Okay. My destiny does just don't like your destiny. Destiny matcher. You don't have anything to say. That's Please, your next problem. person. Okay. I can't even waste my time Thank talking to you. So why did you pop the balloon? Me, I no like her. She no be my spec. As this guy talk that time, say she get big yansh. I love yansh, normal. I love big breasts, but she no get the quality. She no tall. I know say you short. You no tall, you no fair. You no be my spec. So what do you have to say? Nothing. Actually, it's not my fault that I'm not fair and I'm not tall. And I love my body the way I am. Okay, so what do you like about him? If you are given the opportunity to go for him, will you do that? Sorry for laughing. Sure. Okay. Well, it's not that bad, but please, your dressing sense matters a lot, please. Thank you. Next person. No, no. It's okay. No, no, no. I need to talk. No, no. It's okay. She talk. No, I need to talk. Next person, you talk, I talk. It's two different things. So, I would like to know the reason why you didn't pop the balloon. Okay. Yeah, the reason why I didn't pop up this balloon is because I like her. Like you love her. Yeah, she's the kind of girl like I always like, like I've been wishing. And when I saw her coming inside, I saw her that she was coming on her own natural look. Now, there are some ladies outside there, due to the fact that they will be having this Chesina and Baka. Now they will want to show it off. They will like dress in a way that everybody will want to see, "Ah, I have nyash, I have bobby," you get. But she's coming so responsible this way. And that is the reason why I say this person should be good. Normally, I wouldn't have to say I want to study her character before I can fall in love with her. But me seeing her, they say you lay your bed the way you want to sleep on it. So if she is mannerless, I'll be the one to coach and do some other things for her to be better for me the way I want. Okay, so, babe, you heard everything he said and he didn't pop the balloon. I just want to ask you one question. If you were given an opportunity to stay with him, will you do that? Sorry, but to be sincere with you, sorry for laughing though. Well, I love your speech. Very, very nice. But what's this on your head? She's so salty, and I don't like that. I hate insult in my life. No, no, no. I'm not insulting you. It's a question. No. What is this on your head? It's an insult. Ah. So you have burst the balloon? I tried to bear it, yes. I tried my best. So you're saying you don't want any? I hate insult. Wait, wait, wait. You hate insult. Okay, I will help you to complete it now. Why would you put on, is this not vintage, abi? Is my opinion. With joggers. You look at the shoe now, guy. Did you branch Ogun State Road? Because I don't understand. What is this? Why will you come outside like this for? See the bag. Guy, you hot. Well, I will have to dress on what I have. Wait, spin. Do a 360. I'm not a lady. Do 360. Just turn for her. Ah. Ah, hey, Baba. Like, see, I'll have to dress on what I have. I don't need to start. No, no, see. Getting what I don't know. This is what I have. Sorry to say, sorry to say. See, you are making me cry now. Sorry to say, oh. You see this dressing, eh? You are coming out. You want to dress on what you have. Right, it's fine. Okay. It's not a bad idea, you get. But please, in case of next time, if you're coming out, just look, if you have that long mirror. So don't carry am comot here. Man no vex. Wait. Oh yeah, dey carry am comot. Wetin be that one now? Dress comot for here, Joe. Wetin? Because say I use. If you have that long mirror, you need to stand. You don dey insult me. I don too much now. Carry am comot here. Allow her talk now. Calm down. Make she comot. Don do. Carry am go meet the next person wey like am here. Next. You no get manners now. See wetin dey talk. Next person. Next person. See wetin this one dey talk. Just come for nowhere begin dey talk. Na so, okay, na so e dey. Next person. Never reach where you go dey vex. Next person. See person wey I even try say make I talk normal. Dey carry insult dey enter from my side. Wait, wait, which kind? Say because say you carry everything, na make me wan go for you. Wait, I don't have, oh, I'm not putting on heels. But you see, I am very, very simple. Like, very, very simple. I come try dey simple and natural. You no reach, you no reach. See this one, na high class o. It is better for you to wear palm. See this guy now. Look at his leg. Na wetin I get, I go wear. Okay, no wonder. See the shoe. She was asking if you branch Ogun State. See the shoe. You branch Ogun State road. You dey hear? Shebi dey hear? You dey hear? Fans go start to dey laugh me outside now. They go dey talk different thing now. You dey hear wetin person dey talk with him mouth? Next person. Since I be that kind person wey go carry car or carry this, if I no get, I no get. You are suffocating me, abeg. You dey hear? It's okay. This one, I even say. Guy, rest. I don't like you. You are not my spec. You're too short. I like people that is tall. Even if I'm short, at least I go dey raise the. What's this? It's okay. It's okay. Next person. It's okay. It's okay. So, will you still like to talk to her? Is that the question you asked them? Ask me the question you have been asking people now. Okay, why so you need question? Why did you? That's how to start. Well, when I look at her, I perceived that she was succulent, and I feel like I can easily flow with her. But performing a kind of innuendo, something that's called innuendo, which you later see, which is also called bathos in literature. Can you break all this Break it down. Bathos means I will start very well, I end very badly. But you didn't. I wanted to post it when she arrives. I will say the reasons why. Because I feel she's very nice. I used to like girls with big bags, you know, fronts, those kind of stuff. But when I'm beginning to hear her speech from far, I actually believe the saying that says, "Not all that glitters are gold," you know. Okay, mind you, we are celebrities here, whether I like it or not. You don't need to like anybody. There are people in our DM, "Hey, manager, we love you." So you don't need to start insulting our guys, okay? We have pride too, okay? You are fine, but that's for your pockets. Okay. The reason why I put on this on match is because we are not match. Wow. We are not match. It's certain. So you can see what you want to see. Sorry, can I say something? Okay. You don't need to tell me that you're putting on match because we are not match. No, you don't need to remind me. Look at the. Please let me to. You don't look. See that shoe. This is not. Wait, wait, now chill. Chill. Let me. Just say, when you were Wait, talking, let's just do it one one. Allow her to talk, please. Allow her to talk. Please. Allow her to talk, sir. Let me talk. Allow her to talk, sir. Let me talk. First of all, let me breathe first. Hope you're okay. You don't need to ask me that. I'm very, very okay. You don't need to care. Calm now. Calm down. Your blood too dey rush. You too, your blood dey hot now. Allow her talk. Why body dey pepper you? I never land. You don dey cry. No dey cry. Go give you bucket to guy. Rest. Starting from everything you said, you said all those ones. That one is.